Kātahi anō ka whakamanatia tētahi ture e noho mai ai ngā taiwhanga pupuri mauhere ki roto i ngā kōti hei whare herehere tūturu. 10 ngā kōti ka taka ki raro i te kaupapa nei, e ai ki te Minita i ngā Take Mauhere a Judith Collins, he kaupapa tēnei mō ngā mauhere iti noiho nei o rātou hara. Ka mutu kei te hiahia ia kia noho ko te kaupapa nei hei kōwhiringa whakamutunga. Ahakoa tērā, he ai ki a Hone Harawira, te māngai o te Rōpū Torangapū Māori mō ngā take whare herehere, ki te kore tātou e tūpato, tērā pea ka noho ko te whare kararehe te otinga mō ā tātou mauhere. E mōhio ana ki mātou kei ngā whare herehere i ēnei rā ngā tāngata tō rātou hē ko te tāhae noa iho, wētahi ko te kore whakarongo ki ngā pirihimana me wērā atu momo hē koretake. E tika ana kia whakapoare ngā whare herehere kia hoki ngā tāngata nei ki te kāinga kia wātea ai ngā ruma mō ētahi atu. Kua tīmata ngā mahi topetope rākau i te whenua o te iwi.